Nyob zoo, ntawm no kuv yog Ntshai Yus Lis Yaj. Hnub no kuv zoo siab yuav los muab ib txoj neej neeg nthuav tawm. Txoj neej neeg ntawm no hais txog kuv tus kheej thiab kuv ib tug qub phooj ywg xwb. Es thov ib tsoom mloog sawv daws, txawm hais tias kuv hais tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj, lub hnub twb poob nthav, ces kuv ib tug viv ncaus txawm zov kuv hais tias kom wb mus nrog ib co phooj ywg haus npias ua si. Thaum ntawd kuv kuj tsis tau xav hais tias kuv yuav mus thiab, tab sis kuv ho xav ib qho hais tias nyob los laj laj pw ib hmos kaj ntug, ces ua li cia kuv nrog nws mus. Wb txawm teem tuam tau tag, kuv tus viv ncaus hais tias wb tsis mus lawm. Yog li ntawd, kuv teb rau kuv tus viv ncaus ntawd hais tias wb tsis mus, ua cas koj tsis qhia kuv no? Kuv twb thav qhaub peeb tag lawm, teem tuam tag lawm ne. Ces nws txawm teb rau kuv hais tias, Au, yog li ces cia kuv coj koj wb mus noj dab tsi yom? Kuv zoo siab heev uas kuv tus viv ncaus ntawd nws hais li ntawd rau kuv. Tab sis thaum uas kuv tawm mus tiag tiag, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Tsis yog wb mus ob leeg na, muaj ib tug phooj ywg nrog wb mus thiab os, kuv ib tug phooj ywg txiv neej na. Tab sis kuv yeej tsis xom cai, vim hais tias kuv lub siab kaw qhov uas yuav nrhiav ib tug neeg los nyob rau hauv ntev lawm. Thaum tus viv ncaus wb txawm mus ntsib rau nws tus phooj ywg ntawd, peb txawm pais noj ib pluag mov ua ke. Hauv kuv lub siab yeej tsis xav ib qho hais tias kuv yuav nyiam nws, es kuv xav ua phooj ywg nrog nws li. Kuv yeej tsis nug kuv tus viv ncaus ntawd tus phooj ywg hais tias nws lub npe thiab nws lub xeem yog li cas. Tus phooj ywg ntawd nws txawm nug rau kuv tus viv ncaus hais tias, Ua li ne, kuv lub npe hu li cas? Kuv tsuas yog qhia kuv lub npe rau nws xwb, tab sis kuv yeej tsis tau nug nws li. Peb noj me ntsis ntawd tag peb txawm los tsev. Peb txawm sib yaum hais tias, Ua li ib pliag es peb mus haus npias yom? Kuv tus viv ncaus txawm teb hais tias, Tos kuv hoob sov sov thiab tsis muaj tshawb yaum. Yog li ntawd, ces peb mus haus rau tom kuv tus niam hluas hoob. Ces kuv txawm tsis paub ua cas, kuv txawm teb hais tias, Ua li, yog li ntawd ces cia peb ho los haus tom kuv hoob. Kuv kuj tsis paub hais tias yuav muaj hnub ntawd rau wb sib ntsib. Yog txhob muaj hmo ntawd, ces tej zaum kuv twb nrhiav tsis tau ib tug kab mob los noj kuv lub siab. Tab sis vim muaj hmo ntawd thiaj ua rau kuv ntsib nws, thiab kuv paub txog nws lub siab. Hmo ntawd peb txawm los haus npias rau kuv hoob. Kuv yeej tsis nco qab hais tias kuv yuav nyiam nws, ces kuv yeej tsis nug nws lub npe ib hmos nkaus. Peb haus haus twb ntev lawm, kuv tus viv ncaus tsaug tsaug zog nws khiav mus pw, es cia kuv thiab kuv tus qub phooj ywg wb ob leeg haus wb xwb. Ces wb txawm haus haus tham pem, tab sis kuv yeej tsis nco qab nug txog nws lub npe li. Nws wb txawm tham txog kev khwv noj khwv haus, tham txog kev phooj ywg. Hmo ntawd nws txawm hais rau kuv hais tias, ua cas kuv yuav zoo nkauj ua luaj li, ces ua rau kuv zoo siab. Kuv luag twj ywm, cia rau kuv nruab siab xwb. Tab sis kuv yeej paub lawm hais tias ib tug neeg zoo li kuv ces ntshe luag lam dag kom kuv zoo siab xwb. Kuv yeej tsis tau muab kuv lub siab rau nws li. Hmo ntawd wb haus haus, twb lig lig thaj tsam li 2 moos mus rau 3 moos lawm, ces kuv txawm muab nws ntiab mus tsev. Nrho hmo ntawd los wb txawm sib tham thiab sib sau ntawv nyob rau hauv WhatsApp xwb. Nws sau hais rau kuv hais tias txij li hmo ntawd los nws nco kuv heev, tab sis kuv yeej tsis ntseeg, vim hais tias kuv tus phooj ywg los yog tus viv ncaus twb qhia rau kuv lawm hais tias nws yog ib tug txiv neej txawj dag txawj ntxias thiab siab coob heev, kom kuv tsis txhob qaug hlub rau nws, ib tsam mob kuv xwb nws tsis hlub tiag. Ces ua rau kuv yeej ntshai, vim hais tias yav tag dhau los kuv tau ntsib txoj kev tsaus ntuj raug dag ntau zaus los lawm, ces cia li ua rau kuv ntshai txiv neej tag. Wb txawm tham tham ua phooj ua ywg nyob rau hauv WhatsApp. Wb rov sib ntsib wb thiaj li sib zaum haus npias ua ke rov nyob rau ntawm kuv hoob. Hmo ntawd wb thiaj li pib kev phooj ywg los yog kev sib hlub. Ces thaum kuv nco qab, nws twb nyiag tau kuv lub siab mus lawm, los xyov yog kuv ruam dhau, ntshe kuv tsis tau ntsib ib tug txiv neej zoo nraug li nws li, los yog xyov ua cas. Hmo ntawd los yog zaum ntawd kuv ho nyiam nws ua luaj li. Ces kuv twb muab kuv lub siab faib tag rau tus txiv neej ntawd lawm. Kuv mam paub tom qab no hais tias nws muaj poj niam lawm. Thaum kuv paub hais tias nws muaj poj niam lawm, ces ua rau kuv mob siab heev. Kuv yuav ua yam twg los ua cas tsis zoo kuv lub siab li. Kuv mus tshawb mus pom nws lub neej nyob rau hauv Facebook, ces mam pom nws lub neej muaj poj niam me nyuam khov kho lawm. Tos tej laus ib txwm hais tias tus zoo txiv thiab zoo neej ces yog luag tus xwb. Ua cas zaum no kuv ntsib lawm tiag tiag li os. Thaum ntawd yuav rov qab los mob yus lub siab ua luaj, vim yus twb muab kev hlub tag rau luag, vim yus twb muab tag yus lub siab lawm. Kuv yeej paub lawm hais tias ib hnub twg nws yeej tsis yuav kuv, ib hnub twg nws yeej yuav tso kuv. Ua, ua cas kuv txoj kev xav txawm cia li yog tiag lawm os. Txij hnub ntawd los ces nws txawm tsis hu kuv, tsis sau ntawv rau kuv lawm tiag. Nws hais rau kuv hais tias nws tham kuv xwb, nws yuav tsis tau, es cia wb ua nkauj mom nraug nus. Ua rau kuv chim heev, kuv txawm teb rau nws hais tias, ua cas tsis nyiam kuv, tsis hlub kuv, dag kuv ua dab tsi? Tab sis qhov tiag ces twb yog yus ruam yus xwb. Dhau ntawd los ces nws txawm pib tham hluas nkauj rau kuv pom thiab kuv paub. Thaum thawj zaug ua rau kuv yeej mob siab thiab chim khib nws heev. Tiam sis kuv muab ua zoo xav lawm, luag tus xwb yeej yuav tsis tau kuv. Ces kuv thiaj mam mam tso nws cia. Muab hais tias tim nws no los yeej yog thiab. Txij hnub kuv paub nws ces kuv txawm cia haus dej haus cawv, haus npias. Kuv qaug txhua hmo, tiam sis kuv mos khab txhua txhua hnub xwb. Thaum kuv pom hais tias nws tham tus hluas nkauj twg lawm, ces ua rau kuv cia li muab nws tso lawm thiab. Kuj zoo ib qho kuv tsis quaj, thiab kuv yeej tsis khib hais tias ua cas tus hluas nkauj ntawd ho tsis yog kuv, vim kuv twb paub nws lub siab tag lawm. Kuv xav mus qhia rau tus ntxhais Hmoob ntawd hais tias, tus tib neeg uas koj tau hnub no es koj zoo zoo siab, koj luag tej suab nrov nrov ko, ces tsis ntev yuav rais ua ib lub kua muag los rau koj xwb. Tiam sis kav liam os, txawm yus yuav mus hais luag yeej tsis mloog. Ces kuv ua tsaug uas tus txiv neej ntawd los muab nws lub siab phem tso rau kuv, mob siab mus lawm ob peb hnub. Es kuv txoj neej neeg kuv tsuas yog hais coj los tso li no xwb. Es yog ib tsoom viv ncaus twg, nej leej twg ho tau hnov thiab mloog lawm no los, kuv kuj ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej los koom kev lom zem nrog kuv thiab. Es yog leej twg ho muaj kev tu siab thiab kev nyuaj siab ho xav kom kuv pab piav hais tso rau hauv fev no los, ho sau ntawv rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau ntau rau cov uas pab txhawb nqa kuv los tas li nawb.